Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Kata penaruh ku bas kebaktin. Runggun gereja bage pe si mabai liturgi ras pengkhotbah ngataken man banta kerina perpulungen selamat wari Minggu bage pe man bandu si sekali enda denga erminggu i bas ingan enda. Momo, Minggu si lepas tanggal 7 Juni 2020, pengendesen bingkisen aksi peduli kasih runggunta bentuk sembako si isumbangken keluarga Pertua Nande Pagit Beru Barus, PJJ Galatia ku daerah PI-nta GBKP, penanganen buena 39 paket enggo erdalan alu mehuli. Kedua, tambah anggota keluarga Harmonista Sebayang, sada keluarga reh i bas GBKP Runggun Kilo 4 nari, berdomisili i PJJ Efrata. Kebaktin umum secara online Minggu tanggal 7 Juni 2020, mulai Jordan seh Efrata, teremna si pulung iagakken 500 kalak, jumlah kolekte 3.999.000. Bage pe perpulungen jabu-jabu secara online ilaksanaken i rumah masing-masing tanggal 9 sampai 10 Juni 2020, enda pe enggo erdalan alu mehuli mulai PJJ Jordan seh Efrata, jumlah si pulung 440 kalak, jumlah kolektena 1.653.000. Bage pe persembahen persepuluhen bulanen enda teremna lit 27 keluarga, jumlah kolektena 9.485.000. Bage pe persembahen pengataken bujur lit enda dua keluarga, jumlahna e mekaken 1 juta. Total kerina 1.300.000. Pasu-pasu tumbuk erjabu, momo si pertama adi la lit alang abatna rencana numpang pasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta Duda Prengki S. Pelawi ras Rames Gandhi i bas wari Sabtu 27 Juni 2020 jam 3 karaben i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9, tuan rumah PJJ Pilipi. Berita ceda ate. Sada, enggo idilo Dibata Biring Andre Sembiring Colia, orang tua Nande Andre beru Sinuhaji, PJJ Pilipi, i Medan, i bas wari Selasa, 9 Juni 2020. Liturgi penguburan secara GBKP i Berastagi, i bas wari Rabu, 10 Juni 2020, enggo erdalan alu mehuli. Dibata si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si itadingken orang tuanta enda. Dua, enggo idilo Dibata Karo Ermi beru Tarigan, ntah pe orang tua Bapa Ermi Tarigan, PJJ Jerusalem, i bas wari Rabu, 10 Juni 2020, i Kuta Munte. Liturgi penguburen secara GBKP enggo ilakoken i bas wari Rabu, 10 Juni 2020, i Kuta Munte. Ertoto kita Dibata si mereken pergegeh ras pengapul nandangi kerina keluarga si itadingken. Enem, selamat ulang tahun sikataken man kekelengenta lit teremna emkaken 27 kalak. Tuhan si masu-masu kerina kesehatenndu. Tambah-tambah keriahen ukurndu, kemalemen atendu kerina, pasu-pasuna pendahinndu. Minggu enda igelari bagin minggu-minggu kenca Trinitatis, ntah pe minggu-minggu biasa. I ja kita ersembah muji ras mpermuliaken gelar Tuhan, bage pe pulung lako mpeteguhi persadanta i bas Kristus arah gegeh Kesah Si Badia. Si jadi tema e me sue ras Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Gundari persilaken perpulungen tedis alu rende kita ipangndu song leader ras organista. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ermalem bandu e, dateng tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ermalem bandu e, dateng tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si perdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kap kalak si malem bandu e, dateng tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, dateng tuah ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi aku kuendeken ka puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Kata Dibata enda ibuat i bas Juna 2 ayat 9. Erpalasken Kata Dibata enda, bapa nande senina dingen turang, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 41, siendeken ayat si pertama bage pe si peteluken. Perbahan kami metunggung ngadap Kam, o Raja Surga doni, si mada kerajan. Sagani i bas kami tendang kesahNdu e, lah payo isipati si ngena ateNdu e. Gelah man kami dame reh kap ku doni e, nadingken kemulianNdu ras jadi seh kita i bas pengogen kerna Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Amos 5 ayat 6 seh ayat 14. Mari radu ras siperdiateken Pustaka Si Badianta, Amos 5 ayat 6 seh ayat 14, iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampasken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang. Bintang Kartika ras bintang Timur isalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajakkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datsa kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ndengkehken Kata Tuhan, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, si mada kegeluhen kami. I ja i bas suariNdu si badia enda, ipeatankenndu denga kami kerina anak-anakNdu, guna muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan. Amin gia kebaktin enda ilakoken kami denga i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, ilakoken kami denga secara online. Tapi tek kami, o Tuhan, bagi Kam ersada ras Jesus Kristus. I bas paksa si gundari pe, i japa pe kami, i bas paksa si gundari, kami pe ersada ras Kam, bage pe tentuna kami pe ersada arah pusuh peraten kami pe raduken kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah runggun kami enda. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur pe kami man baNdu. I bas kesempaten si iberekenNdu denga man kami kerina anak-anakNdu, i bas suariNdu si badia enda, i bas seminggu kenca Trinitatis enda, banci denga kami megiken kata ras pedahNdu. Makana enggo tuhu-tuhu sikap kami kerina anak-anakNdu, o Bapa, guna megiken kataNdu. Ngerana dage Kam man kami kerinana. Segelahna kata ras pedahNdu si bakal idengkehken kami, tuhu-tuhu jadi gegeh man kami, jadi semangat man kami, jadi palas man kami i bas kami ndalani wari-wari kami erpalasken kata ras pedahNdu e. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas Minggu kenca Trinitatis enda ibuat i bas Matius 12 ayat 15 seh ayat 21. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, sibuka pustakanta, Matius 12 ayat 15 seh 21, iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya, nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. Janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh i jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu, Syalom. Bage pe tentuna salam sehat man banta kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe kam ringan i bas paksa si gundari. Bapa nande senina dingen turang, i bas pandemi si paksana berlangsung i tengah-tengah doni enda, secara khusus i tengah-tengah bangsa ras negaranta, secara khusus pe i tengah-tengah lingkungan i ja kita ringan. Kai nge ndia si menjadi hal si terpenting man banta kerina kekelengen ni Tuhan? Kai nge ndia si menjadi hal si paling ibutuhken kita i bas paksa si gundari, i bas kita menghadapi kegeluhenta, secara khusus i bas kita menghadapi pandemi COVID-19? Kai nge ndia si menjadi hal si sangat penting? Bapa nande senina dingen turang, menurut kami secara pribadi hal si sangat penting si iperluken kita i bas paksa si gundari adalah perhatian. Ntah pe orang-orang, elemen-elemen si mereken ntah pe mediate nandangi kegeluhenta i bas paksa si gundari. Perhatian e tentuna berbeda-beda si nibutuhken kita. Mungkin deba perlu ia perhatian, perlu ia iperdiateken kerna sembilan bahan pokok. Lit deba mungkin perlu iperdiateken dari secara ekonomi, ntah pe uang, duit. Lit ka deba mungkin membutuhkan perhatian secara menanyakan kabar. Ntah ia lit i bas keadaan si kurang sehat, metedeh atena kerna perhatian, ntah pe kalak mediate si nungkun ku ia kerna keadaanna, situasina. E makana menurut kami, bapa nande senina dingen turang, i bas paksa si gundari si paling ibutuhken kita adalah perhatian. Tetapi tentuna perhatian ntah pe kalak si mediate nandangi kita e berbeda-beda kita perlu bentukna, sada ras si debanna. Bapa nande senina dingen turang, Dibata si nepa langit ras doni la pernah erleka ras kerina tinepana. E makana rasa lalap ras tetap Ia memperdiateken kita, memperhatikan kita manusia, anak-anakNa. I bas masa lampau, i bas paksa si gundari, bahkan i bas pandemi si ihadapi kita, bage pe tentuna i bas masa-masa si reh, tek kita selaku kalak si erkiniteken bahwa Dibata e tetap memperdiateken kita, tetap memberikan perhatian kepada kita, tetap Ia nggeluh ras kita kerinana, bapa nande senina dingen turang. Kai nge ndia bentukna? Bahwa Dibata e mediate nandangi kita. Bahwa Dibata e perhatian Ia man banta kerina. Bagi nina temanta persuruhen pilihen Dibata. Nai-nai nari, bapa nande senina dingen turang, setiap jamanna ras setiap situasi si ihadapi anak-anak Tuhan, baik i bas padan si dekah nari, padan si mbaru, bahkan seh wari si sendah, bentuk perhatian si icidahken Dibata adalah bahwa Ia mengutus persuruhen pilihenNa. Segelahna kai segelahna persuruhen pilihen Tuhan e banci mpeseh kerna sura-sura Dibata man banta manusia. Man manusia si lit i bas padan si dekah paksa si e, manusia si lit i bas padan si mbaru, bage pe tentuna man banta kerina anak-anak Tuhan si nggeluh i bas paksa si gundari. E makana bentuk perhatianna adalah mengutus ntah pe nuruh, mengutus persuruhen pilihen Dibata. Pilihenna segelahna manusia e erkelangken persuruhen Dibata e, persuruhen pilihen Dibata e ngasup mpeseh kerna sura-sura Tuhan man banta kerina manusia. Amos 5 ayat 6 seh 14 si menjadi bahan pengogenta bagin si pemena. Tugas Amos paksa si e adalah segelahna kai? Segelahna anak-anak Tuhan paksa si e, bangsa Israel paksa si e, sendalanen antara ia erkebaktin, ia beribadah, ia megiken pengajaren-pengajaren ras perbahanenna si tep-tep wari. Paksa si e labo lit permasalahen bahwa la lit si beribadah, la lit si menyembah Tuhan, labo e permasalahenna. Seh kal nteremna bangsa Israel, seh kal tutusna ka ia muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan arah kebaktin-kebaktin ntah pe ibadah-ibadah. Tetapi kata Dibata si iajarken man bana, si ibegikenna i bas ibadah-ibadah ntah pe i bas kebaktin-kebaktin si ikutina, la iaplikasikenna i bas kegeluhenna si tep-tep wari. E si menjadi permasalahen paksa si e. E makana Dibata mengutus Amos segelahna mpersingeti bangsa Israel, labo terjeng rajin berkebaktian, beribadah, tapi kai si idatkenna arah kata Dibata e ngasup ia kerina mengaplikasikensa ku bas kegeluhenna si tep-tep wari. Jadi, si terjadi paksa si e, kebaktian ibadah berjalan dengan baik, tetapi orang miskin, orang susah tertindas. Orang si perlu isampati ntah pe ibereken keadilen i bas pengadilen justru itindas. Bahkan lit anak-anak Dibata, dalam tanda kutip tentuna, si mereken sensisip, ntah pe si kataken i bas paksa si gundari, suap, segelahna kejahaten si ilakokenna itutupi i bas pengadilen. E si ituriken i bas Amos 5 ayat 6 seh 14. Jadi, Dibata mperdiateken manusia, segelahna manusia e labo terjeng rajin beribadah, rajin berkebaktian, tapi tentuna ngasup kerina anak-anak Tuhan paksa si e mengaplikasiken kata Dibata ku tengah-tengah kegeluhenna si tep-tep wari. Bage pe tentuna Matius 12 ayat 15 seh 21. Bagi sieteh, Jesus pe merupaken persuruhen pilihen Tuhan. Iutus Dibata segelahna Jesus e, erkelangken Jesus Dibata mperdiateken manusia. Segelahna manusia e labo terjeng hubungenna jarak jauh dengan Tuhan, me bage. Tetapi bisa semakin dekat erkelangken persuruhenna, anakna si tonggal, Jesus Kristus. E makana kai si ilakokenna? Ipepalemna kalak si penakiten, ituriken i bas Matius 12 ayat 15 seh 21. Bage pe tentuna mengajar ia, seh paksana, seh makana nterem kal kalak si ngarak-ngarak ia erkiteken pengajarenna. E makana nina Jesus, "E gia ula katakenndu man kalak si deban kerna Aku." Segelahna kai bagi nina i bas ayat 17, si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya. Nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si mberitaken kebujurenKu man kerina bangsa." Bapa nande senina dingen turang, kedua teks enda ncidahken bahwa nai-nai nari Dibata enggo mperdiateken kita manusia. IutusNa persuruhen pilihenNa guna nampati kita segelahna ngasup kita tuhu-tuhu ndalani kegeluhenta alu mehuli. Segelahna kita kalak si erkiniteken, kita anak-anak Tuhan. Amin gia melala perbeben, melala percobaan, tetap kita ngasup ndalani kegeluhenta. Erkiteken kai? Erkiteken persuruhen pilihen Dibata. Nai-nai nari, genduari pe seh rasa lalap bakal terus ngarak-ngarak kegeluhenta, segelahna ngasup kita ndalani kegeluhenta alu mehuli, erpalasken Kata Tuhan. Tapi harus siinget, Juna 2 ayat 9. Lit ka deba persuruhen pilihen Tuhan e, nilah ka ia i bas dalanna nari. Bagi Juna itugasken segelahna banci ia berkat ku Niniwe, segelahna banci ka ia i bas ingan si e pembarken Berita Si Meriah, tapi nilah ia. La ikutina tantangna perentah Tuhan. Erkiteken la atena kalak i Niniwe bertobat. E makana lawes ia ku empak Spanyol. Tapi kai si terjadi? Reh me ombak yang besar si erbahanca Juna e harus iambekken i bas kapal nari, e makana ipan ikan besar ia, e makana Juna 2 ayat 9 adalah pertoton Juna si ngatakenca, "Lepak kal aku, Tuhan, kusehken padanku." E makana imuntahken ikan besar ndai ia ku Niniwe, ilanjutkenna kai si isuruh Tuhan guna ilakukenna i kuta Niniwe. Jadi, labo kerina ka persuruhen pilihen Tuhan e ngikutken kata Tuhan. Tapi si jelas, persuruhen pilihen Tuhan labo lit dalanna nilah guna ndalanken kata ras pedah Dibata. Labo lit dalanta anak-anak Tuhan nilah i bas sura-sura Dibata nari, bapa nande senina dingen turang. Kekelengen ni Tuhan, i japa pe kam ringan. Ise nge i bas paksa si gundari si banci ikataken persuruhen pilihen Dibata? Mungkin tentuna si pertama kal banci ikataken serayan Tuhan si ngelai i tengah-tengah gerejanta. Pendeta, pertua diaken, pertua emeritus, ntah diaken emeritus, tentuna pe merupaken persuruhen pilihen Dibata. E makana si pertama kal, bapa nande senina dingen turang, man banta kerina serayan Tuhan. Kita adalah persuruhen pilihen Dibata. Ula sicubaken kita nilah i bas dalan Tuhan nari. Labo terjeng arah tanggung jawab, tetapi be tentuna arah pemikiren. Ula kita nilah i bas sura-sura Dibata nari. Sebab kita kerina serayan-serayan Tuhan adalah persuruhen pilihen Dibata. E makana mari silakoken tugas tanggung jawab pelayanenta alu mehuli. Sidekatken terus-menerus dirinta ku Tuhan, segelahna sieteh kai sura-surana kerna kegeluhenta, bage pe tentuna kerna pelayanen si ilakoken kita. Ula kita nilah i bas tanggung jawab nari, bage pe i bas pemikiren sura-sura Dibata nari. Si peduaken, bapa nande senina dingen turang, ise nge ndia persuruhen pilihen Dibata? Kita kerina, bapa nande senina dingen turang, anak-anak Tuhan pe adalah persuruhen pilihen Dibata. Tapi tentuna lit kita kerinana tugas ras tanggung jawabta si berbeda-berbeda. Tugasta kerina adalah nehken ntah pe menciptaken kinirajan Surga i babo doni enda. Arah pengeranata, arah perbahanenta, terlebih-lebih pe arah perukurenta. E si menjadi tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken. E makana kerna hal si e banci ka ikataken kita kerina adalah persuruhen, pilihen Dibata. Terlebih-lebih i bas situasi COVID-19 si paksana berlangsung. Mari sicidahken bahwa kita adalah persuruhen pilihen Dibata. Labo kita secara pasif nimai i rumah ise nge si perdiateken kita, ise nge ndia si memperhatikan kita, tetapi secara aktif kita berpikir secara inovatif dan kreatif, kai nge banci silakoken kita kerinana. I bas kita nggejapken Dibata enggo engkelengi kita, bage pe enggo mperdiateken kita, e makana siperdiateken ka kalak si deban. Labo harus arah materi si luar biasa. Cukup si inget saja teman PJJ-nta contohna, si mungkin enggo dekah kita la jumpa secara fisik. Metedeh ateta. Adi lit ka deba ipakekenna ka media sosial guna er-PJJ i bas sada sektor, i bas Zoom meeting misalna. Mon-mon tah perlu ka siban ka Zoom meeting terjeng untuk menanyakan kabar teman. Sesama anggota PJJ contohna, uga beritandu. Lit denga nge sembakondu i rumah, kai nge ndia banci isampati. Tentuna melala kal hal si banci ilakoken kita ibandingken ras duduk i rumah, pasif dan menunggu kalak mperdiateken kita. Mari siukuri cara-cara si inovatif, kreatif, segelahna kita pe ncidahken bahwa kita kerina anak-anak Tuhan adalah persuruhen, pilihen Dibata. Si mungkin kita persuruhen pilihen Dibata labo erkiteken jabatan-jabatan gerejawi dalam tanda kutip, atau pelayanan-pelayanan di dalam bidang-bidang tertentu, tetapi mari sicidahken justru bahwa kita adalah persuruhen pilihen Dibata, arah kita ngasup ndalanken kata ras pedahna i tengah-tengah kegeluhenta. Bapa nande si nadigen turang, mari tetap sidalani kegeluhenta alu dem keriahen ukur, dengan penuh semangat. Kita tidak menjadi orang-orang yang pasif, tapi justru kita justru berpikir bisa bertindak aktif dari hal sekecil mungkin. Arah si e kita ngasup ncidahken bahwa kita pe adalah persuruhen pilihen Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I bas kata ras pedah Tuhan si enggo banci idengkehken kami. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna kami kerina anak-anakndu. Kata ras Dibata si enggo idengkehken kami i bas wari si badia enda labo terjeng gelah enggo ibegiken kami saja, tapi ajarindu kami segelahna katandu e tersuan i bas pusuh kami, erbuah ka arah perbahanen perukuren kami si tep-tep wari. Ngataken bujur kami, o Tuhan, i bas kata ras pedahndu si enggo banci idengkehken kami. I bas gelar Anakndu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Bapa nande si nadigen turang, marilah radu ras asa bancina kita tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap ngendesken persembahenta, sibegiken Kata Dibata kerna persembahen. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehagaken kap Aku. Ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen, nina Dibata. Masmur 50 ayat 23. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Ia, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si perkap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terbilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Ertoto kita i bas pertoton persembahen bage pe syafaatta, sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Alu meteruk rukur, o Tuhan, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami. Alu meteruk rukur, o Tuhan, igejapken kami pe bahwa kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Gegeh, kesehaten, talenta, bage pe tentuna perekonomian si lit i bas kami, tek kami, o Bapa, kerinana reh i bas Kam nari. Bage pe igejapken kami, o Tuhan, Kam si njaga ngkawali kegeluhen kami seh wari si sendah pe, e makana alu meteruk rukur iendesken kami persembahen pengataken bujur kami enda. Bage pe tanda riah ukur kami, banci ka kami mpermuliaken gelar Tuhan i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Enggo ka banci idengkehken kami pedah Tuhan nandangi kami, e makana iendesken kami persembahen kami enda, Tuhan. Alokenndulah, o Bapa, pasu-pasundu persembahen kami enda, segelahna jadi persembahen si mehuli i adep-adepenndu. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe kerina si lit i bas kami, ajarindu kami segelahna beluh ka kami kerinana makekenca alu mehuli, terlebih-lebih guna kami banci terus mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhen kami, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe i bas pertoton kami enda, tetap kami ertoto man bandu, o Tuhan, kerna kegiatan-kegiatan gerejawi si bakal ilakoken pe i tengah-tengah runggun kami enda, terlebih-lebih pe tetap bakal ilakoken i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Makana mindo kami man bandu, Tuhan, setiap kebaktin-kebaktin, ntah pe kebaktin minggu, perpulungen jabu-jabu, banci kerinana erdalan alu mehuli, bage pe tentuna tim-tim si erdahin guna nikapken kebaktin-kebaktin, tetap ipasu-pasundu segelahna kami pe banci kami terus mpermuliaken gelar Tuhan alu mehuli melalui penampat-penampat teknologi, bage pe kerina kekelengen kami si enggo ngendesken dirina kulana selaku persembahen si nggeluh i bas paksa si gundari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan, kerna piga-piga kegiatan i tengah-tengah runggun kami enda si enggo banci erdalan. I bas piga-piga waktu si enggo lewat enggo ka iendesken bingkisan aksi peduli kasih runggun dalam bentuk sembako si enggo iendesken jadi sada penampat man kekelengen kami i daerah PI, e me kap GBKP Pernangenen. Makana mindo kami man bandu segelahna Peduli kasih si enggo ilakoken enda tuhu-tuhu banci jadi berkat man kami pe, bage pe tentuna man kerina kekelengen kami si enggo ngalokenca, terlebih-lebih man kekelengen kami pe, pertua nande Pagit, beru Barus si enggo alu dem keriahen ukur ia sada jabu enggo ikut berpartisipasi menyumbangken aksi, bingkisen aksi peduli kasih enda. Tetap ijaga kawalindu kekelengen kami enda, segelahna ia pe tetap ngasup ndalani kegeluhenna alu mehuli, terlebih-lebih ngasup ka ia terus mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhenna. Ertoto pe kami nandangi turang dingen senina kami, e me kap Kaisar Edi Suranta Sinurat, sekalak permata i bas PJJ Judea nari, i bas paksa si gundari pe tetap igejapkenna pemasu-masun si rehna i bas Kam nari, igejapkenna kejuah-juahen si rehna i bas Kam nari. Makana tanda riah ukurna pe enggo ia ngataken bujur man bandu, Tuhan, erkelangken runggun gereja. Makana man kekelengen kami enda pe tetap iberekenndu kejuah-juahen, ipasu-pasundu kerina hal si mehuli, pendahin usaha si ilakokenna tetap ipasu-pasundu. Bage pe itotoken kami kekelengen kami, keluarga Bapa Bill Pradana Purba, i bas PJJ Tiberias nari. I bas paksa si gundari pe kekelengen kami enda sada jabu ngejapken kesehaten, bage pe pendahin ras usaha banci erdalan alu mehuli erkite-kiteken Kam si masu-masusa, o Bapa. Makana mindo kami tole man bandu, o Bapa, segelahna nandangi kekelengen kami enda sada jabu pe tetap iberekenndu kejuah-juahen, tole ipasu-pasundu ia i bas ndalani wari-warina, kerina hal si mehuli si ilakokenna i tengah-tengah jabuna nari pe tetap ipasu-pasundu, segelahna ia pe tetap ngasup ngelakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna, terlebih-lebih guna mpermuliaken gelarndu, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ertoto kami kerna rencana pemasu-masun tumbuk erjabu, e me kap kekelengen kami Doda Frankie S. Pelawi, Sembiring Pelawi, ras Rames Gandhi si bakal ilakoken i bas wari Sabtu 27 Juni 2020 si reh enda. Makana mindo kami man bandu segelahna rencana-rencana si enggo ilakoken, baik i bas keluarga besar nari, bage pe tentuna i bas runggun gereja nari pasu-pasundu, segelahna banci kebaktin pemasu-masun enda pe erdalan alu mehuli, terlebih-lebih pe termulia gelar Tuhan melalui kebaktin enda, bage pe tentuna melalui keluarga enda pe, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe i bas paksa si gundari, ersada ukur kami kerinana anak-anakndu, guna notoken kekelengen kami, keluarga Nande Andre beru Sinuhaji, erkiteken i bas piga-piga waktu si enggo lewat, enggo ngadap man bandu, o Tuhan, kekelengen kami, orang tua kami, Biring Andre Sembiring Colia. Enggo pe ilakoken liturgi penguburen i bas tanggal 10 si enggo lewat, makana mindo kami man bandu, Tuhan, segelahna amin gia enggo itadingken orang tua kekelengen kami enda, kami kerinana secara khusus pe keluarga Nande Andre beru Sinuhaji enda kerinana, makana mindo kami man bandu, tetap Kam hadir tengah-tengah keluarga enda pe, jadi Kam pengapul si tuhu-tuhu segelahna, banci ka kekelengen kami enda sada jabu pe lampas terapul, banci ka ia ndalani kegeluhenna alu mehuli, terlebih-lebih guna mpermuliaken gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, sada ukur kami kerina anak-anakndu, perpulungenndu, guna notoken kekelengen kami, keluarga Bapa Ermi Tarigan, i ja i bas piga-piga waktu si enggo lewat enggo ngadap ku Kam, orang tua kekelengen kami Karo Ermi beru Tarigan. Tuhu-tuhu ceda ate kami i bas kelawesen orang tua kami enda, bage pe tentuna enggo ngadap ku Kam orang tua kekelengen kami enda, ceda kal ate kekelengen kami enda sada jabu, e makana mindo pe kami man bandu, segelahna i tengah-tengah jabuna pe Kam tetap hadir, jadi Kam pengapul si tuhu-tuhu, segelahna ia pe kerina banci lampas terapul, banci ka iumputina kegeluhenna alu dem keriahen ukur guna mpermuliaken gelar Tuhan pe. Kekelengen kami pe, o Tuhan, si i bas minggu enda berulang tahun, baik si tertulis gelarna i bas kertas momo kami ntah pe si la tersurat gelarna. Man kerina kekelengen kami enda, tetap iberekenndu kejuah-juahen i bas pertambahen usiana. Tetap ijaga kawalindu, tetap itemanindu i bas setiap langkah kegeluhenna, segelahna i bas keriahen ukurna, keriahen ukur kami, i bas pertambahen usia kerina kekelengen kami enda, tetap ia ngasup ngataken bujur man bandu, Tuhan, terlebih-lebih Ngasup ia terus mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhenna. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, situasi pandemi si ihadapi kami i bas paksa si gundari pe, la erlatih-latih kami kerina anak-anakNdu notokenca ku Kam, o Tuhan. Makana mindo kami alu meteruk rukur tole man baNdu, Bapa. Segelahna situasi i bas paksa si gundari pe banci ipulahiNdu kami kerinana i bas situasi enda. Banci kami kerinana mbengketi kegeluhen tatanan si mbaru. Banci kami kerinana alu dem keriahen ukur muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan i bas persekutuan kami, i bas kebaktin-kebaktin minggu kami pe, metedeh kel ate kami, o Bapa, guna ngelakoken kerina kegiatan-kegiatan si e. Makana tetap kami alu meteruk rukur pe mindo man baNdu, segelahna banci kami lampas erleka i bas situasi enda, o Bapa. Pasu-pasuNdu kerina elemen-elemen si ikut ambil bagian guna memutus mata rantai COVID-19 enda, o Tuhan. Tetap ijaga kawaliNdu, berekenNdu kepentaren pemeteh. Bage pe kerina kekelengen kami si mungkin i bas paksa si gundari pe enggo inyataken positif terkena virus corona, man bana pe tetap iberekenNdu semangat, gegeh kesehaten, o Bapa. Segelahna pinakit si lit i bas ia pe banci lampas erleka i bas ia nari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami si tep-tep wari, kami kerina anak-anakNdu pe tetap ijaga kawaliNdu, temanindu kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Kerina hal si mehuli si ilakoken kami tetap ipasu-pasuNdu, segelahna kami pe kerina anak-anakNdu tetap ngasup mpermuliaken gelar Tuhan, tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan arah kerina dampar kegeluhen kami. Alu meteruk rukur, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, bage pe alu meteruk rukur ipenangkih kami pertoton kami enda man baNdu saja, o Tuhan, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 413, siendeken ayat si pertama seh ayat si peteluken. Kawali perpulungenndu, Tuhan, i bas ndalani geluh, i bas geluh susah tah pe senang, subuk malot tah mere. Teguh perpulungenndu, Tuhan, jaga i bas tanNdu. Babai ku bas lau maler si teneng, bas dalin kiniteken. Tuahi perpulungenndu, Tuhan, si baba pusuh dame, si nggeluh mereken pengarapen, si dem bas kekelengen. Sampat perpulungenndu, Tuhan, bas jumpa percuba. Babai ku bas lau maler si teneng, bas dalin kiniteken. Sampat perpulungenndu, o Tuhan, gejap keleng atendu. Petetap ukur anakndu, Tuhan, sikap teguh padan. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas suari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia.